Iya. 19 Juni 2022, digantikan Manik Nova nomor punggung 9. MCS nomor punggung 9, dengan PKB nomor punggung 7, Banjarnegara Toro.